39 míle amach ó chósta Dhún na nGall tá Oileán Thoraí. Is í an Ghaeilge teanga na ndaoine agus tá traidisiúnta láidir de cheol, de amhránaíocht agus de dhamhsa ar an oileán. Is iomaí scéal atá ann faoin dóigh a dtáinig Colmcille go Toraigh chun cuidiú a thabhairt do na daoine. In scéal amháin deirtear go dtug Dia cuidiú do Cholmcille agus gur oscail sé bealach fríd an farraige sa dóigh go dtiocfadh leis siúl isteach go Toraigh. De réir an dara scéal, scéal s'againne, Shocraigh Colmcille, Beigile agus Fionn go rachadh siad go cnoc in aice le Machaire Rabhartaigh. In ainm an Athar 's a Mhic 's a Spiorad Naofa Amen. Is acu cé acu a raghadh isteach go Toraigh. Chuaigh an triúr acu ar chros chomh fada is a dtiocfadh leo. Thit cros Fhionáin in aice le Fort Carran. In ainm an Athar 's a Mhic 's a Spiorad Naofa Amen. Thit cros Bheigile in oileán beag in aice le Inis Bó Finne. In ainm an Athar 's a Mhic agus a Spiorad Naofa. Agus chuaigh cros Cholmcille chomh fada le Toraigh, go Cnoc Mhóraid. Hé, cé thusa agus goidé tá tú ag déanamh istigh ar m'oileán? Hé, cé thusa? Nuair a tháinig Colmcille isteach go Toraigh ní raibh an rí Eochaill róshásta é a fheiceáilt. Tó, 'na bhaile leat, cé mo tháis fáilte roimhe anseo. Dúirt Colmcille leis nach raibh de dhíth air ach píosa beag talún go mórán an chlocha chun mainistir a thógáil. Bhí Eochaill sásta leis sin, ach nuair a leag Colmcille an chloch ar an talamh, spréigh an chloch amach go dtí go raibh an t-oileán uilig clúdaithe aige. Mhaígh an rí a mire. Scairt sé ar a mhadadh, an Cú Nimhe, chun Colmcille a mharú. Rinne Colmcille a thaisceadh agus thit an Cú Nimhe marbh ar an talamh. Chuir seo uafás agus iontas ar Eochaill agus ghlac sé leis an Chríostaíocht. Agus sin é an scéal an dóigh a dtáinig an creideamh go Toraigh. Creideamh atá go láidir inniu, a bhí riamh. Bím ag smaoitiú ar an eala 's ar an bhfad a bhíonn sí ann, Bím ag smaoitiú ar na rabhaidh 's ar na maillí insa toinn, Bím ag smaoitiú ar an fhearthainn 's ar an trean a bhíonn sa ghuth, 'S gabhar dá réim an siúr is an t-oileán ina cionn. Nach deas an rud na sláinte a bheith soilsiú ar ár mbróg, 's gur fhasa dúinn a' acu go minic le iad a dhíol. Ach caithfidh muid dul le cineál ó más maith nó olc an t-am, 's ná tá mé lúcháir ar an ceannaí róin is buidéal dúinn le linn. Nuair a théimse cois na tineadh agus múintim ar an.